Kev sib tw yeej ntxhais nkauj ntsuab nyob rau lub nroog Milwaukee tsis yog yeej nyob rau lub nroog Milwaukee xwb, yog yeej tag nrho nyob rau lub xeev Wisconsin. Txuas ntxiv no kuv coj nej mus saib kuv nrog rau cov ntxhais tuaj sib koom yuav mus sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau lub 12 hlis ntuj hnub tim 10 thiab 11 xyoo 2011 no. Nyob zoo nkauj Hmoob, koj lub npe hu li cas? Kuv hu Paj Huab Vwm. Koj tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab los? Kuv tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab xyoo no. Koj puas xav tias koj puas yeej? Kuv xav tias kuv yuav yeej vim tias kuv loj loj kuv siab siab. Es koj sim hais peb ua cas koj loj loj es koj siab li cas tiag tiag hais rau peb sob. Kuv tsis siab kiag los kuv twb siab tshaj koj lawm, koj twb txiv neej yawg es kuv tseem siab tshaj koj. Ces txhais tau tias yog tias kuv mus piv nrog cov me nyuam nkauj Hmoob ces kuv siab tshaj lawv. Thiab xyoo no kuv niam kuv txiv twb hais tias kuv yuav yeej vim hais tias kuv twb saib daim pes thib Suav lawm mas lawv hais tias xyoo no yog kuv xyoo, mas kuv yeej yuav yeej. Kuv niam thiab kuv txiv twb hais thiab ces kuv yeej. Koj hais li koj peb mam tau nqa seb yuav tom ntej no koj puas yeej. Ua koj ne, koj ho hu li cas? Kuv hu Maim Lis Lis, Lis. Kuv ntsia koj lub npe sau Lis li no es koj sim hais seb koj puas yog Bruce Lee tus niam hluas? Tus kuv mas kuv tsis yog vim tias kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob xwb uas kuv hu Hmoob Lis ces kuv niam lawv hu kuv Maim Lis ces tseem hu Maim Lis Lis lawm na, tab sis kuv yeej yog nkauj Hmoob, nej txhob yuam kev. Hais li no es koj xav tias koj tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab no, koj yeej muaj hmoo yeej xwb los koj xav tias txoj hmoo tsawg kawg nkaus? Koj sim hais peb. Kuv xav mas yog tias pam xeeb tuaj txog no lawm mas yeej yog tias txoj hmoo loj lawm xwb. Vim tias kuv niam kuv txiv, qhov no mas kuv lam qhia rau koj xwb, kuv niam kuv txiv twb saib hnub qub lawm mas nkawd xav tias xyoo no mas. Koj niam koj txiv yeej saib hnub qub uas Kuv saib hnub qub saum lub hli ho yeej pom tau tias tej mam xyoo no mas yog Maim Lis Lis xyoo lawm mas tej mam Maim Lis Lis yuav yeej ntxhais nkauj ntsuab 2011 2012 no, es kuv yuav tau muaj ntsej muag tshaj plaws xyoo no hais rau nej uas kuv yuav yeej. Ces peb mam soj qab saib seb koj puas yeej na, me ntxhais. Koj ne, koj ho hu li cas? Kuv mas kuv hu Nas Vis Lauj. Nas Vis Lauj los? Kuv, koj xav tias cas koj thiaj yuav yeej ntxhais nkauj ntsuab? Koj puas xav tias koj zoo nkauj txaus thiab los koj tseem qhaj tej yam thiab? Koj sim hais rau peb seb. Kuv mas qhov kuv xav tias kuv yuav yeej no mas, nej ntsia kiag kuv vib thi sawv no xwb, kuv twb khwv pob khab na ces lub teb chaws tim no thaum ub khab xub khoo na, ces kuv yuav tsum khwv tus pob khab Hmoob no mas cov nej judge thiaj kam pov npav rau kuv ces yog tias lawv pom tau tias kuv yog ib tug nkauj Hmoob hais lus Mis Kas, hnav li pob khab, ces kuv ho tseeg xaj yam loj na ces kuv thiaj muaj txoj hmoo yuav yeej ntxhais nkauj ntsuab xwb. Es koj sim xav seb cov niag nkauj Hmoob tod pom haib npaum koj? Yeej muaj tus haib thiab mas, tus siab siab loj loj yeej muaj, tus me me dav dav yeej muaj, tab sis ua li hais os, yus ces kuv siv kuv lub hlwb ces kuv yeej yuav tsum paub tias yog tias kuv khi plaub li pob khab ces kuv muaj 99 puv xees yuav yeej, kuv thiaj nyob thaj no xwb. Hais me me nej paub ntau ntau lawm, pem teb chaws tim no mas khab lub na. Ces peb mam tau qab saib seb koj puas yeej ne, koj muab lub npe hu cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu Maiv Xis Thoj, Xeem Thoj. Es koj xav tias koj yuav yeej os? Kuv xav mas kuv yeej. Ua cas koj thiaj xav koj yuav yeej? Koj sim hais rau peb cov Hmoob saib. Kuv xav mas thaum pib mas kuv xav tias kuv yuav tuaj es nqa phaj nqa diav rau mov noj no tab sis Es koj twb tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab es koj tseem tuaj nqa phaj nqa diav no, es ho ntxhais li cas thiab mas koj sim hais rau peb cov ua niam txiv no mloog sob. Kuv xav kuv tuaj nqa phaj nqa diav rau mov noj tab sis thaum kuv tuaj txog ces cov niag poj niam nyob no ib sab no pom kuv loj loj kuv zoo nkauj ces. Ces yog tias lawv hais es koj thiaj xav tias ub kuv muaj txoj hmoo ua ntxhais nkauj ntsuab, puas yog qhov no? Yog mas kuv lub tshav phiaj mas tsis yog tuaj ua ntxhais nkauj ntsuab tab sis luag tej phooj hais tias kuv zoo zoo nkauj no ces kuv thiaj tuaj lawm xwb na. Ces peb mam saib seb, kuv mas kuv ib tug neeg uas noj txog hmoo na, yus lam ua ib yam ho tau ib yam, kuv yeej xav li ntawd na ces. Yog mas ces peb mam soj qab saib na. Es koj ne, koj hu li cas? Kuv hu Paj Tshiab Vaj, xeem Vaj. Es koj li no es koj, kuv yog Hmoob Vaj. Es koj yuav tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab no koj puas xav tias yuav nyuaj thiab los yuav yooj yim tshaj, los yuav xub tiag tiag thiaj yeej? Koj sim rau peb soj. Kuv xav tias kuv tau tuaj no mas yeej yog nyuaj kawg nkaus, yeej tsis muaj yooj yim nyob ua ntiaj teb no, vim tias tus kuv twb pom lawv lawm tus zoo nkauj no cas muaj tas li. Mas ua li cov laus ib txwm hais, zoo nkauj lub nkoj twb tho qab lawm, yus yuav tsum nquag tas zog. Koj li koj txawj lus Hmoob? Kuv mas kuv yeej hais lus Hmoob thaum kuv me me, kuv muaj 1 xyoos los lawm mas kuv niam yeej ib txwm hais kuv tias nyob tom tsev mas nej tsuas hais lus Hmoob xwb na, txhob hais cov lus Meskas no. Ces koj hais lus Hmoob es kuv sim nug koj seb koj puas txawj lus Meskas thiab, los koj txawj lus Hmoob ntau tshaj lus Meskas lawm. Koj sim qhia kuv soj. Qhov no mas ua li hais, lus Meskas mas yeej paub 99 kiag ho lus Hmoob mas paub ib xwb, tab sis qhov ib no mas nws tsis txhais ib os, nws txhais ib no ntau, pem ces paub ntau ntau lawm thiab. Ces cov laus thiaj to taub na. Ces koj xav tias koj muaj chance yuav yeej mas? Tas li xyoo no kuv saib mas yeej yog peb cov ntxhais Hmoob Vaj no yuav tau. Txawm yog kuv los kuv cov niam hluas los peb yeej haib, peb yeej yuav tau. Ok, peb mam rov qab saib na. Koj ne, koj hu li cas? Dawb. Dawb. Koj tsis kam qhia koj lub xeem? Yaj. Es kuv ntsia koj zoo nkauj heev ne, koj ntxim hlub. Ntxim hlub. Es koj puas xav muab koj tus number phone rau kuv puas tau? Muab tau. Kuv ntsia mas kuv hlub koj lauj, es koj yuav xav li cas thaum kuv los no? Yog tias koj ho hlub kuv los kuv yeej zoo siab xwb, vim tias kuv mas kuv ib tug ntxhais uas thaum kuv me me kuv niam tsis pub kuv tawm, tsis pub kuv mus nrhiav lwm qhov li ces uas kuv ib txwm nyob tsev xwb na. Hais no peb yog txiv neej laus no peb yeej muaj siab zog lawm na. Koj no mas ua ntej no mas kuv tuaj no mas kuv tsis tau tham kom muab number phone rau koj, tab sis kuv hais rau koj tias kuv mas kuv ib tug ntseeg ntuj, mas kuv ntseeg. Es koj ntseeg ntuj no, koj? Yog mas kuv tseem yuav hais mas kuv mus tom church, kuv mus tej no ces yog tias nej yuav kuv mas yuav tsum mus teev ntuj lauj, kuv thiaj kam yuav nej. Yog tau koj yuav teev ntuj xwb, kuv yeej niaj hmo teev na. Es koj ne, koj hu li cas? Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Ntsa Iab Xyooj, xeem Xyooj na. Koj Ntsa Iab tiag tiag phim koj lub npe lawm yom. Cas koj niam koj txiv, yog mas, koj niam koj txiv yuav txawj tis npe ua luaj rau koj li, koj yuav Ntsa Iab li koj lub npe li. Qhov no kuv kuj tsis paub thiab tiag, rau thaum yus yuj los ces yus xeev ces yus yeej hu Ntsa Iab ces yus tsom Iab ces yus yeej Ntsa Iab li lub npe lawm na ces yus tsis paub thiab. Tab sis hnub no mas kuv yuav tuaj no kuv yuav tuaj xeem niam nkauj ntsuab kom kuv yeej kiag, kuv yeej tsis pub tus yeej kuv li. Vim tias peb cov Hmoob Xyooj no peb yeej haib na, nej ntsia muaj Maiv Xyooj yeej haib, Tsab Mim Xyooj yeej haib. Yog lawm es koj sim hais peb seb koj niam thiab koj txiv thaum ub no dab tsi uas yuj tau nej cov ntxhais tuaj yuj tim Meskas teb no loj thiab zoo nkauj Ntsa Iab li nej li. Tas li kuv paub mas thaum kuv me me mas kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis noj dab tsi ntau thiab as, nkawd mus noj cov ncej puab qaib es 1 kis lus no yog 20 30 dollar xwb tos kuv thiaj zoo li no. Lawv yeej tsis noj cov es nqaij qaib tha ma das thiab noj kau zuab ntsuab na, lawv mas noj cov nqaij qaib kim kim xwb, ces thiaj ua rau peb cov ntxhais. Ces zoo siab na Ntsa Iab na, es ib chim peb mam sib ntsib dua, kuv saib mas koj muaj chance lawm na. Koj ne, koj hu li cas thiab? Nyob zoo, kuv hu Maiv Xas. Xas Tsab los? Hmoob Tsab. Es koj tsis xav tias ua cas koj yuav yeej, koj hais rau kuv sob. Nkaus kuv ntsia koj hluas daws kawg. Yog mas, kuv mas thaum kuv me mas kuv mus kawm ntawv kuv hluas daws mas lawv hu kuv Maiv Kab Taij. Maiv Kab Taij no, Maiv Kab Taij no txhais li cas hais lus Hmoob, ntawm lus Hmoob lus Meskas? Maiv tus Kab Taij ces lus Hmoob ces yog rabbit, ces lawv Maiv Rabbit, vim tias kuv hais lus daws daws, kuv hais lus ib tsam. Koj hais lus daws daws es txhais cas? Kuv hais lus mas kuv nyuam qhuav hais xwb kuv twb cov lus noj tas mas lawv tsis to taub li mas kuv yuav tsum kom kuv hais lus ib nyuag yau mas. Koj hais lus daws daws lawm yog kuv twb txhom tsis tau no, koj sim ib nyuag kom qeeb me ntsis kuv thiaj to taub rau koj tham, koj mas koj hais lus daws dhau. Yog mas thaum kuv me me mas kuv niam hais rau kuv tias kuv hais lus daws li tus rabbit, kuv kheev daws li tus rabbit mas kuv thiaj yuav mus xam niam nkauj ntsuab kom tias kuv kheev ceev tshaj lawv kuv thiaj yeej no na. Vim kuv kheev tab sis hais no mas yog kuv yuav lus ceev ceev xwb. Tab sis kuv twb pom lawv tas lawm, kuv twb pom tag no koj tus thib cuaj, tus thib cuaj kiag ntawm nej pab no, kuv ntsia mas koj chance mas yeej tsawg kawg nkaus li. Koj puas xav tias, tab sis koj tseem xav tias Maiv Kab Taij yuav tsis yeej, kuv hais rau koj, kuv kheev ceev ceev, kuv hais lus daws daws mas tej mas cov ntsej tsis nyiam qhov no, mas kuv hais lus Meskas los daws hais. Ok. Koj tseem tab tom saib txog suab Hmoob xov xwm txhawb rau mus qhov twg, sib ntsib dua ib pliag.